Fura fura fuain uçí zagói, 5 bosóijja, 6 bosóijja, 7 bosóijja, 3 bosóijja fuain uçí zagói. Ítara zudi fuainde zudi bafmar fúañti añára fai hána hái, seheri háite hána hái, hána háite thaim mazé tará hána hádde óile, tará niyara ká uru, añára no há, niyara dagi no dile guno bad dile. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán mosala zanibálla sár, tai mosalar kúlasa óiye de. Añárar somazor mazé endilla ekkán corca, seheri háibar thaimor mazé maa bafe zette, dhoóñr gune zette, hána háiballa, seheri háiballa, fuañitta zette uçí zagói, gura fuainó maar fúañti uçí zagói, 5 bosóijja, 7 bosóijja, 8 bosóijja endilla fuain. Te uçí zonor baade de asé seheri háiballa sa, te maa bafe mana gorér gura fuainde. Se ítarar hána noiddo, ya Romzanor mazé guná óibo ítarar hána dile. Kiyólla ruzar niyot, ítara to gura fuain. Háile mottor, ítara zodi seheri háile mottor tará to ruza raká foribo. To gura fuain to ruza rakí faribo né? En hoiyóre tarare hána no de. Ba sur gorí háito sa, fiddi háito sa, ítarare gúm niya. En ten hodin zin añárar córom mazé asé, in córan hoddúr foijjonto sahí? Onorar muúntu añár báiye sualor juwab loi hádir, فأقول وبالله التوفيق. Yián mazé, awwalan, Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif mazé formar, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. Toi ayat ibá wadeh, foriskar, kutiba mani furida. Allaye añárare ruza foroz goijjé. بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله. Tayyib. Ehón ruza foroz de yián zainlam. To ruza har uore foroz de hotá yián zana no foribo, hotá zana foribo. Tóile ruzar de asé cúrut óilde, arkan óilde, al bulug, balek ówa foribo. 5 bosóijja fua ibá to balek no, cóñço. Ruza foroz, Allah hoó de كتب عليكم, yani يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. To ruza foroz gorá giyé, har uore, على البلوغ, balek ówa foribo. والعقل, balek mani sobi, sogir, ítarar uore ruza foroz no. والعقل, mani foolor uore no. Yani, fool no de yián ówa foribo. Zar akol giyé goi, fool sol, íbar uore ruza no to. Íba gair mukallaf. Endilla والإسلام, musolman ówa foribo. Kaferor uore ki ruza foroz né? كتب عليكم الصيام hoi diya, íbar hotá hoi diya, córahi gorí diya. Ruza to foroz gorá giyé añárar uore. Har har uore? البلوغ والعقل والإسلام والقدرة، أي طاقة الصوم. Ruzar cókti raikké de yián ówa foribo. والصحة, biyaraimar uore no. والإقامة, musaferor uore no. Hotá kéyal goijjó né? Tóile e motta ruzar rukun, ruzar arkan añára buzí faillám de, íba balek ówa foribo, íba akol ówa foribo, akel ówa foribo, musolman ówa foribo, ruzar de asé kudurot raikké de yián ówa foribo, sahha, biyaram, yani biyaram yián ówa foribo, al iqama, yani musafer no ówa foribo, in córot. Tayyib, كتب عليكم الصيام mazé goille dim kina. E motta buzí faillám de ruza har har uore foroz. Har hattú ruza dóra no foribo. Eddúr zani baade, hoó de añárar decór mazé ekkán córo asé de ki, ere onora ruzar rukunor mazé boyan goijjé de ekkán bulug asé. Yani balek zetará asé, ítarar uore ruza foroz de. Tóile cóñço zon asé unka, gura fuain suain, 5 bosóijja, 6 bosóijja, ítarar uore foroz no. To foroz no óile, to ítara fuañitta uçíyore seheri zodi fuañitta háte óile, yani seheri háte óile, E surotor mazé ítarar uore ki ruza íba lazem ói zagói de endilla hono dolil asé córiyotor mazé? Uggwá manúic biyarima manúic dóro, íte seheri thaimor mazé uçíyore háiye dóro, ítattú ki ruza lazem niki? Hotá kéyal goijjó né? Uggwá musafer soforot giyé, íte dine din bór ítara ruza raikké, ítara bát dibálla hono manúic nái. Ítara bát dibálla hono manúic nái, ítara abar gúm zaibo, gúmor thaimot ítattú búk laiggé, saá nasta diya forer. Íte ítarar fúañti, yáni zetará seheri hár, ítarar fúañti musafer íte ó de asé, ítarar fúañti hána háiye. Toi ítattú ki ruza, hána háiye, íte tui ítarar fúañti hána kiyá háiyos, tor uore ruza lazem. Endilla né? Yáni ruza lazem óibolla bóliyore, ruzar cúrut ókkolor bútore, arkán ókkolor bútore, seheri hon endilla ekkán asé né? Añár hotá óilde yián. Onora totobbu talac gorí só, zedún kitab, yáni fekar kitab asé, zedún de asé fukaha keram ól asé, hono ki ai, hono aimma ókkol asé, hono ki en no hoó de ki ruzalla bóliyore seheri yián corot en no. To musafere seheri háiye bóli, fole seheri háiye bóli, buijjó né hotá, háiz nifas iye, mane ki háiz, doura cahari aiccé de, macik ere, íba iye foitta háiye bóli, íbattú ruza lazem, ruza dóra foribó niki? E gura fuaindóre mazé aika tuáñra engori zulum goró kene? Íte gura fua 5 boiccá, 6 boiccá, mar fúañti uiththé, ma hár, bafe hár, boro báiye hár, bóine hár. Te íte, ítarar fúañti hána háiye bóli ó de asé, ene ítattú ruza lazem ói zaibo niki? E gura fua íbattú ruza lazem ói zaibo né? Seheri háiye bóli. Ar ruzalla bóli seheri hon yián corot no to. Zodi rukun óito, to hoitam de thík asé, íta íbare hána no dó. Endilla ekkán biyakulla hotá añára buzí de no fari. Iín ki? Ki bóle córiyot, endilla córiyot asé niki? Hoó de añár baf dada endilla goittó de. Baf dadaye goijjé de yián córiyot niki? Baf dadaye, abai ajdad óite loiyóre soli aiyér de ekkán rosom, yián córiyot niki? Seheri hon no hon yián ruzalla corot no to. Ruzalla corot óilde ki niyot. Ebbere tuñí gúm giyó tán no óibo. Muazzine azan di félaibar thaim aigiyé, ebbere háibolla thaim uddá nai. To ruzar niyot gorí ek gelas faní háiyore. Halas. Seheri hon yián sunnot. Boraka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formai de ki, "Tasahharu fa inna fi suhuri baraka." Seheri hon yián borkot, yián sunnot. Ek dui hoi fariba de, hom se hom corot no to. Etolla fole, háiz ola maiyafuainde, musafere, endilla oinno biyari maiye, seheri háiye bóli, foitta háiye bóli, íballa ruza lazem no. Ruza lazem óile niyot gora foribo, íbattú kudrot táa foribo ruza rakíbar, ar cúrut ín bekkún faida no foribo. Te ruza lazem óibo de. Gura fuaindóre tuli, aró seheri háibar somot hában zoruri. Kiyá hoóne ma bafore disturb goribo. 10ta baze, 8ta baze maye gúm giyé, bafe gúm giyé, tar baade hoibo de ki añáre bát de, añáre on de. En no hoibolla bóliyore ma bafe háibar somot tarare duwa kissú fet bórai hában yián bála. Cúndor goríyore gúm zaile, yáni thaim aze gúm zai faribó. Disturb no goríbo mare. Kéyal goijjó né ki hoi? Arekkán yián to siyan hotá, muinna hotá, bittaba hoó foredde. Endilla 12 bosór, 11 bosór, balek óibar agottú fuainde ruza raké. Hás gorí zer fuainde ekkána ruzar beci tarattú lalsi, heras. Endilla honikka zodi ruza rakí de, hodin ma bafe sóob faibo ze. Endilla ekká hoi añárar mochúr asé, golot mochúr. Yián ó báiyain ókkol, beca beci añárar rowaj ókkol, golot mochúr ókkol asé. Córiyotor modde nái de endilla hono ciz. E gura fuain úne zodi gaire mukallaf, balek óibar agottú zodi ruza raikké de óile, sóob ín Allaye stop gorí rakí de bóle. Balek ónor baade íbare sóob ín dibo Allaye, namaye amal mazé. Ehón namaye amal mazé no leké deri. Iya ruza raikké 12 foijja, 13 foijja fuainde. Balek óne zehetu mukallaf óiye, íbar namaye amal mazé de lekér, e sóob ín óre loi zaiyóre de namaye amal mazé lekibo. Sóhi rowayetor duara sabit. Yáni fukaha keram ókkole hoi deri. Te etolla bóliyore, en no de ki ma gura fuainde ruza rakíle maye udda bafe faibo, yián no. Kintu maye udda bafe oddur sóob faibo. ítarare ruzar torgib diyóre, tortib olla, todrib olla, training olla, ítarare ruza rakíbolla, maa bafe zodi ítarare cíkka de dóile, ei cíkka yíanor sóab faibo. Ruzar sóab no. Tui ekkán bála hamot de asé, fuaindóre torbiya diyo, cíkka diyo. Onekke baáñte faní hár, baáñte ká hár, dhen áte há, torbiya taneri. Maa bafe sóab faibo yíanor mazé. Dhoóñr maincóre salam diyo, cóñçore salam diyo, maincóre ehteram goijjó, gali guluc no goijjó, zeddúr faro eddúr hédma insaniya goijjó, endilla endilla torbiya don gura fuaindóre, yíanor mazé maa bafolla sóab asé. Ó amma ruzar sóab, nomazor sóab, endilla endilla zin añárar ekkán golot mochúr asé, endilla no yían mosala. Í sóab ín estop raá dibo, zette namaye amal leha cúru goribo, ín yían tuli zaiyóre oçé leki dibo, zaiyóre doftorot. Zibá ruza raikké faibo sóab de. Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juwab de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.